Делера салам-маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, хьомсара хьеший, Везачу Дала вай цхьаьнакхетар беркате дойла. Тахана вай кху Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу «Путь» телерадиокомпанин студехь гулдалар бахьана ду доьзалшкахь барт-марзо чӀагӀъяран, тӀаккха дӀасакъаьстина доьзалш вовшахтохаран хьокъехь дӀахьочу балхах лаьцна хьахо. Вайна ма-хаъара, дукха хенахь дуьйна мостагӀа уггаре хьалха доьзал бохо гӀертара, хӀунда аьлча цунна тӀаьххье юкъаралла йохор дӀадолуш долун дела. Цундела вай республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзан-Хьаьжас лерринчу тергонехь латтош ду доьзал чӀагӀбаран гӀуллакх. ХӀинца вай долчу студехь лераме хьеший бу, тӀаккха бусалба дин декъе агӀора нахана юкъе маслаӀат дарехь, дӀасакъаьстина доьзалш вовшахтохарехь къахьоьгуш схьабогӀуш болу. ТӀаккха вай даима цхьа хаза Ӏадат хилла схьадогӀуш ду, вай цхьаьнакхетарехь дакъалоцуш болу хьеший бовзуьйтуш, тӀаккха хӀинца церан цӀераш яхарца царна аса сайн къамел дӀадолор ду-кх Делан пурбанца. Нохчийн Республикан куьйгалхочун хьехамча, вай республикан муфти волу Межиев Салахь-Хьаьжа. Нохчийчоьнан къанойн советан председатель, парламентан депутат Ахмадов Сайд-Ӏабдул. Нохчийн Республикан куьйгалхочун, правительствон администрацин динан юкъараллин организацешца зӀенаш латторан департаментан директор Абазов Рустам. Иштта Курчалойн кӀоштан администрацин куьйгалхочун социальни декъе агӀора заместитель волу Джанаралиев Муслим. Педагог, психолог йолу Исраилова Луиза ю вай царна цхьаьнакхетарехь, шу дерриш марша а догӀийла. ТӀаккха, Салахь-Хьаьжа, уггаре хьалха вай къамел дӀадолош хьоьга хаттар дала луур дара суна, вайна ма-хаъара, доьзал кхоллар иза Далла дукха дезачу гӀуллакхех цхьаъ ду. ТӀаккха Нохчийн Республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзан-Хьаьжин тӀедиллар кхочушдеш, вай республикехь дӀасакъаьстина доьзалш вовшахтохаран болх жигара дӀахьош бу. Делахь а вай бусалба динан урхалло таханлерчу дийнахь дӀасакъаьстина доьзалш вовшахтохарехь бечу балхах лаьцна хьахадахьара вайна. Веза волуш Дала вай цхьаьнакхетар, вай вовшахкъастар дерриге а Дала шен дуьхьа дойла, беркате дойла. ТӀаккха вай паччахь Рамзан-Хьаьжас, Дала алаш войла иза, цо вай дерриш а гул а дина, иштта доьзалшкахь болуш болу сингаттамаш дӀабастарца, тӀаккха уьш вовшахтохарца, цигахь болуш болу эшам дӀа а боккхуш, цу юкъахь лазар хӀун лазар ду Ӏаш, и лазарш дӀа а дохуш, тӀаккха халкъан юккъера эггара а коьрта болуш болу болх тобарних тӀехь дӀаболийна болуш болу балхаца цхьа дин урхалла хилла ца Ӏа, вай дерриш а ду цу юкъахь. ТӀаккха дин урхалло бина болу болх аьлча, вай массара а бина болу болх эр ду-кх вай, дин урхалла цу юкъахь ю, хӀунда аьлча дин урхалла юкъахь йоцуш цхьа а маслаӀат хилла дац. Иштта кхиберш бу-кх, совет старейшин ю, тӀаккха дипрел ю, массо а администрацеш ю, начальник милицешна тӀе кхаччалца, оцу юкъахь дакъа а лаца цхьа а вац-кх, тӀаккха иза вай паччахьо вовшахтоьхна болу белхи бохуш, вовшахтоьхна болу, тӀаккха болх бу иза, оцу балхана юкъахь дакъа лацарца вай сийлахь хилла-кх. Дин урхаллехь цу юкъе чу богӀуш имамаш балахь, къеданаш балахь, тӀаккха массо а оцу маслаӀаташна юкъахь хилла а бу, вай вовшах къаьстина болуш болу доьзалш мел бу, цунна тӀекхиар, хьалхара некъ иза хилла. Вовшах къаьстинарш, вовшах къастар муха ду церан, вовшах хоттабала йиш йолуш ду, я хоттабала йиш йоцуш ду, шолгӀа болу некъ иза хилла таллам барехь. ТӀаккха и таллам бинчул тӀаьхьа а вовшах кхета йиш йолу шариӀатаца вовшийн кхачош ар ду-кх вай, йитар бохуш болу некъ цу юкъахь муха лелла хьаьжча, нагахь санна кхузза иза йитина ялахь, иза дог диллинчарех боху ду хьуна аьлча, иза кхечуьнга маре а яхана, цо йита а йитина, цӀа а еана, цигара шен, Ӏиддат олу цунах, шен цхьа заман барам дӀабеллачул тӀаьхьа бен юха цунна иза мегаш ца хилар, доцца аьлча, и вовшах мегаш берш, вовшах тоха тарлуш берш, вовшах тохарехь бина болу некъ бу иза. Ткъа Делан къинхетамца, алхьамдулиллахӀ, вай паччахь Рамзан-Хьаьжин беркатаца, вай лелийна хилла долуш долу бахьанаца, 1558 доьзал вовшахкхетта. ТӀаккха и церан юкъахь гергарчу хьесапехь 3000 доьзалхо а волуш, тӀаккха вай эзарнашкахь болуш болу нах паргӀатбевлла-кх. Уьш шайн дай-наной вовшахкхетча доьзал паргӀат ма болу. ТӀаккха я дех хьегаш, я ненах хьоьгуш болуш волу доьзалхо даимана шен даг чохь сингаттам лаьтта цунна, эшам лаьтта цунна, гӀелалла лаьтта цунна даг чохь. ТӀаккха я дега сатуьйсу цо, я нене сатуьйсу цо. Оцу бераш ца гойтуш дукха сингаттамаш бу, бераш ахь гойтахь, ахь аьлча, оцу нанна доьзалга гойтахь, бигийтахь, де-буьйса даккхийтахь, я бат чохь, я кӀиран чохь и некъ лелабехьа аьлчи, и шен доьзалхо дӀа а вигина, жоьжахати чу кхуссуш волуш санна, да дуьхьал а волий. Делан дуьхьа аьлчи, Делан элчан дуьхьа аьлчи, Ӏалайхиссалату, устазан дуьхьа аьлчи, цхьа а Делах кхерахь ахь аьлчи, жоьжахати хир ю хьуна аьлчи, ялсамани хир ю хьуна аьлчи, цхьана хӀуманах оза а ца луш, цхьа а сица а дегӀаца ийман хьаса меттах ца болуш дуккха нах бу. Делахь царал дукхах берш де аьлларг деш берш бу. Делах кхера а кхоьруш, ял хир яра хьуна аьлча, цу йоле са а туьйсуш, ялсамане хир ю хьуна аьлча, ялсамане а езаш, тӀаккха Делан эгӀазло хир ю хьуна ахь доьзалхо ненах ахь хьегавахь. Шен ненах доьзалхо хьегина волуш волу саг кхана къематдийнахь Дала шен къинхетамах хьегор ву аьлла хьуна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала бохуш дерг, пайхамар бохуш дерг, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь дӀа аьлча, цунах, тӀаккха хьехам а хуьлий, и хьехам къобал а бой, шен сица а, дегӀаца ийман а долу дела, Делах кхерар а долу дела, де аьлларг деш дуккха а нах бу. Ахь гойта аьлча, гайта а гойтуш, бигийта аьлча, бига а бигуьйтуш. Делахь шайтӀа шен болх беш ду, цунна Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлчи, Ӏуьйранна иблисо шен белхалой ара боху боху, цунна хӀора вай беш болуш, вай деш долуш Ӏамалан тӀаьхьадаьккхина цхьацца шен балхана тӀе хӀоттийна шайтӀа ду. Ламаз эцаш волуш волу саг, ламазан а вахана, хьа а вена, охьахиъча, циггахь цуьнга и ламаз эца кӀадо йойтуш, хӀинца 5 минот яьлча оьцур ду ахь, цхьа 10 минот яьлча оьцур ду ахь бохуш, и хан гена ялийча, кхин болх боцуш, цига кӀелхьийна цхьа шайтӀа ду, ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа ламаз шен хенахь ца дойтуш, ламаз дегӀан даздеш цхьа шайтӀа ду, тӀаккха цуьнан бӀаьрг харцахь дӀахьежабойтуш цхьа шайтӀа ду, цуьнан, тӀаккха хазар харцахь агӀор дӀадерзош цхьа шайтӀа ду, тӀаккха цуьнан дегӀан шахӀаваташна иза тӀаьхьавалийта гӀерташ, цуьнан и дегӀан шахӀаваташ марздеш цхьа шайтӀа ду. И массо а шайтӀанашна юкъехь шен-шен болх бина, суьйранна шайн балха царна чудаьхкича и шайтӀанаш, шайн хан чекхъяьлла, чудаьхкича циггахь оцу иблисо хотту боху цаьрга: «Ахь хӀун дира, ша иштта хӀара болх байтира, хӀара, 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 хӀара», олий цо дагардичи, цхьана шайтӀано олу боху, Дала церан вонах лардойла вай, Дала эшадойла уьш. Ша доьзал бохабира олу боху цхьаммо. Доьзал бохабина долу шайтӀа чул массарел сийлахь ду шен олий, оцу иблисо коьрта таж туьллу боху оцу доьзал бохийначунна. Оццул чӀогӀа дезаш ду-кх иблисанна доьзал вовшахбаккхар. ТӀаккха цунна дуьхьал дерг вай хьалаьцча, Далла гергахь мел йоккха сийлалла ю и доьзал вовшаххоттар. И доьзал, тӀаккха, вовшах ца балийтар. Цундела вай беш болу некъ иза, вай кхин дӀабан безаш болу некъ иза, вай сурт хьахӀоттийча, кхаа декъе нисло вай. Цхьана хӀун ду? Хила даьлла долуш долу хӀума, вовшаххотта тарлуш долуш долу хӀума, дӀанисдан тарлуш долуш долу хӀума, шарӀо вайна бакъо луш долу хӀуманца и дӀанисдарехь некъ бар, цигахь къахьегар. ТӀаккха вовшах кхеттарш тахана зударий бахкош, маре боьлхуш, иштта вовшах кхеташ доьзалш бу-кх вай. И доьзалш вовшах ца къастайта лелош долу вай массара а, массо а гуламашкахь вовшах кхеташ, съезд еш, кхин а вай тӀелоцучу резолюцицан, вай яржош йолу, тӀаккха бакъонцан, цу юкъе вай бехкина болуш болу бехкамашцан, вай массеран барт хилла, вай дӀабеш болу некъ бу вай буьйцуш берг. ТӀаккха уьш вовшах ца къастийта, кхеторехь, кхиорехь цигахь царна тӀебеш болу болх. Кхана, масала, кхузахь вай боьдуш болуш балха юкъахь вайна цхьа эшам хьагучуболу, оцу эшамца кхана вай хӀума гал ца далийта, цига тӀебан безаш болу болх. Цундела, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, тӀаккха вай тахана бусулба а волуша, шен сица а, дегӀаца ийман а долуш, доьналла а долуш, комаьршо а йолуш, дог лазар а долуш, шен халкъ дезаш волу паччахь вайна валарна, тӀаккха вай паччахь Рамзан-Хьаьжас иштта вовшах а кхетта, цо дӀадолийна долуш долу хӀума цхьа а беркат ца долуш дисна а дац, дерриге беркате а хилла, беркат хӀинца вайн гуш ду-кх кхунна беркат. ТӀаккха эзарнашкахь нах доьзалш вовшах беттабалар, церан дегнаш даккхийдедар, тӀаккха кхидӀа долу вочу хӀуманах ларбалар, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Салахь-Хьаьжа, тӀаккха аша маслаӀат деш хенахь шуна дика а хууш хир ду иза, делахь а доьзалш дӀасакъастар бахьана дукхахьолахь хӀун бахьанаш хуьлу те уьш дӀасакъастар? Дукхахчу хьолехь, Дуьнен чу мел болуш болу бали, питана мичара гучудаьлла аьлча, ца хаарна тӀера гучудаьлла. ЖахӀлал олу цунах, невежество олу оьрсийн маттахь. Цкъа долчунна оцу сагана ша хӀун лело деза ца хаар ду, шолгӀа долчунна, хӀун лело деза ца хаар бохучунна ша дерг хьадаьстича дукха хӀума дийцур дара вай цу юкъахь. Делахь аша вац волу хьожур ву со. Оцу сагана ша лело дезарг ца хаар, цунна дина дозанаш ца довзар, йитар, йигар ца довзар, оцу шен хӀусамненан хьакънаш цунна ца довзар, шен хьакънаш цунна ца довзар, и ду дукхох. Цундела вай хӀинца окху вай паччахьо арабаьккхина болуш болчу некъа тӀехь вай бина болу эггара йоккхийна йолуш йолу акцент, оьрсийн маттахь аьлча, вай бина болуш болу тидам, и довзийтарехь, хьакънаш довзийтарехь, бакъо йовзийтарехь, тӀаккха мегаш дерг, ца мегаш дерг довзийтарехь, цунна тӀаьхье, цунна къахьал, цунна чам, кхидерг, цунна болх бовзийтарехь бина болу некъ бу. И эшам вайн гучубаьлча, ахь бахьана элира-кх ахь. Цундела эггара доккха бахьана иза ду. ШолгӀа долуш долу бахьана, тӀаккха социальный бахьана ду. Социальный бохуш дерг, я таро гӀийла йолуш, таро гӀийла хилчи, цхьацца болчеран, циггахь дов дӀадолало тӀаккха. Я шина агӀор нисло, я цӀийнан да балха ца воьдуш нисло, я балха лелаш волушехь, зудчун ийман кӀезиг долуша, и зуда реза йоцуш нисло. Цундела циггахь оьшуш дерг хӀун ду? АллахӀо дуьхьал долу рицкъ вайна хьакхочуш долуш ду, дукха далахь, кӀезиг далахь. ЦӀийнан да шен доьзал кхаба, шен зуда кхаба, шен доьзал кхаба ша дезийла а хууш. Цхьацца волу сага муьлхха болх бан реза а волуш, болх беш, къа а хьоьгуш, рицкъ чу дахьаш ву. Цхьацца волу сага муьлхха-муьлхха болх бан ваша а ца вешаш, тӀаккха чохь вижина Ӏуьллуш ву, зудчуьнга болх бойтуш. И зудчуьнга болх ца байтахь, цхьа пенси, цхьа хӀун яздинарг хуьлий, цунах цхьа яа гӀерташ волуш ву. ТӀаккха цига дов дӀадолало тӀаккха. Цундела шен ша дан дезарг довза а доьшуш, ша хӀусамда вуйла а хууш, цо ша лелош долу бахьанаш цо леладар, цо дукха леладахь, цо кӀезиг леладахь, цо лелош долчу бахьанина, цо къахьегийла а гуш, Далла хастам а беш, зуда реза хилар. Собаре хилар. ТӀаккха шина агӀор собар ца хилча, къахьегам а ца хилча, кхетам а ца хилча, хӀума дӀа ца доьду. ТӀаккха вовшийн кхетарца а, собаре хиларца а, иштта эггара дукхах долуш долу бахьанаш уьш ду-кх вайна хьагуш дерш. Дела реза хуьлда, Салахь-Хьаьжа, тӀаккха дукхахьолахь вай, вогӀуш воьдуш а, масала, суна дукхахьолахь, хоьттуш а нисло иза. Тахана и дӀасакъаьстина болу доьзалш вовшах тухуш и болх бар, и хӀунда беш бу те и болх тӀаккха? Цо хӀинца доьзал дӀасакъаьстина, оцо хӀун эшам бо те вайна тахана, уьш хӀунда оьшу те оццул белхи а бина, и доьзал цхьаьна тухуш, и болх жигара хӀунда боккхуш бу те аьлла хаттарш оьгу вайна юкъахь, тӀаккха хӀун эшам бо те вайна доьзал дӀасакъастар? Эшам бу-кх тахана доьзалхо кхачам болуш волуш ца кхиар, кхачам болуш ца кхиар. Эггара боккха эшам иза бу-кх, кхачам болуш ийманца а ца хилча, гӀиллакхаца а ца хилча, тӀаккха кхетамца а ца хилча, хьекъалца а ца хилча, воккха хилла волуш волу саго тӀаккха дан ца дезарг до, я цхьа зулам до, я дукхах вовшах къаьстина, хӀинца вай дукхах ваххабистех, зуламхойх, оцу бӀоьгӀачу наха дӀа а кхетта, зуламе бахана болуш болу нах, хьо ахка вахча, ден Ӏуналлин кӀелахь боцуш, дас Ӏуналла ца деш, тӀаккха ненаца кхиънарш, дукхах берш оцу зуламехь карабо хьуна. Вай хӀумма ала ца гӀерта нанна, амма вай хӀун боху? Масала, ахьа хьайн Делан дуьхьа мел, масала, цхьана оцу ненах къахеташ ахь доьзалхо витинехь, и да-м и кӀелхьарвалуьйтуш ма вац иза, шен болх ма бу цо бан безаш берг. Хьакъ ма ду цо кхочушдан дезаш дерг. Иза хӀун ду? И ненаца хилчи, оцу дас Ӏуналла дан дезаш ду оцу доьзалхочунна. Цунна тӀелаттош долу нафкъан тӀера дӀа а долийна, иманаца, исламаца, ихьсанаца, динца, гӀиллакхаца иза кхиаварехьа, цунна бӀаьрг Ӏуналла тӀера дӀадала дезаш дац цунна. Ненаца валахь а баш вац, ден-ненаца валахь а баш вац, нен-ненаца валахь а баш вац, бохург хӀун ду аьлча, да шен хьакъ кхочушдан дезаш ву. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, цунна тӀе а веана, цхьаммо аьлла, я кӀант вон ву шеца аьлла, балхам бахьаш веана. Хьан тӀе кхайкхина, дай кӀанти ший, хьо вон хӀун ву хьайн деца аьлла, Ӏумар, Дела реза хила цунна, тӀаккха чӀогӀа саг ма хилла Ӏумар, чӀогӀа саг хилла бохучо дукха хӀума хьалоцу-кх цо. Цунца хьаьнца-хьаьнца къамел далуш ма ца хилла цунца, чӀогӀа саг хилла и ша. КӀанто элира бохура тӀаккха: «Цхьа хӀума хатта мегар дарий ша, хӀай бусулба нехан эла?» аьлла. «Мегар ду», элира цо. «ХӀокху шен дена тӀехь цхьа хьакъ дан а дуй окхунна тӀехь кхо кхочушдан дезаш?» аьлла. «Ду», элира. «Муьлхарш ду?» аьлла хаьттира цо. ТӀаккха ша ялош йолу хӀусамнана бусулба йолу ялаяр, шен доьзалхочун нана харжар боху маьӀна ду цунна. Цунна бусулба нехан цӀе тиллар, цунна Къуръан Ӏамадар, цунна нафкъат латтор бохуш, Ӏа дагардина-кх цо. Цигахь элира бахара оцу кӀанто, шен нана мажуси ю, элира цо. ЦӀан Ӏибадат деш ю, элира цо. Шена Чхьаьвриг ю аьлла хьо, Чхьаьвриг ю-кх хьо аьлла цӀе тиллина-кх хьо, элира цо. Бусулба нехан цӀе ца тиллина-кх хьо шена. Къуръанах цхьа элп ца Ӏамийна-кх хьо шена, элира цо. Динах цхьа хӀума ца Ӏамийна-кх хьо шена, аьлла. ТӀаккха и кӀант ша волчу а витина, Ӏумар оцу дена тӀе а вирзина, элира бахара: «Я кӀант хьоьца вон хилла, я хьо вон хилла хьуна кхунца», элира цо. «Хьо кхунца вон хилар ду хьуна тахана хьуна хӀинца гуш даьлларг», аьлла. Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха тӀаьххьара вай къамел дерзош, Салахь-Хьаьжа, хьоьга кхин цхьа хаттар дан луур дара суна, цхьаболчу хаамийн гӀирсашкахь, къаьсттина дозанал арахьа бехаш болчаьргана юкъахь цхьа эладиташ даьржина хаало вайна, цхьаьна тухуш болу доьзалш ца луушехь вовшах тухуш бу бохуш. ТӀаккха цу хьокъехь хӀун эр дара? Ца луушехь вовшах тухуш бу бохуш дерг бакъ дац, хӀунда дац хьуна аьлча, дера уьш вовшах къаьстина ма бу. И хабар дуьйцуш болу нах ма царна-м бен а дац цхьа хӀума дийцича. Уьш окху вай махкахь дика болу хили, шайтӀа санна оцу дикачу балхана цхьа хӀума ца дийцича ца Ӏа уьш. Уьш шайн шайтӀанаш хиларх церан болх бу иза. Амма хьажалахь, ахь вовшах тухуш болу доьзалш вовшах баьлла бац уьш? Вовшах баьлла бу. Вай уьш нагахь санна царна юкъахь барт хиллехь, чам хиллехь, марзо а хиллехь, долу хӀума тайна а хиллехь, вовшах баьлла хир ма бацара уьш. Ткъа уьш вовшах тухуш болчаьрца цхьа хабар дийца ца деза хьан, уьш къинтӀера баха ца беза хьан, и кхето ца веза хьан, хьашт доцург дуьйцуш верг сацо ца веза хьан? ТӀаккха бен кхетий уьш вовшах? Иза ницкъ бар дац. Нуьцкъара вовшах тохар дац. Оцарна юккъехь доьжна долу хӀуманна кхетам бала бина, и нах вовшах тохар ду иза, къинтӀера бахар ду вовшийн. Вай вовшах реза а боцуш, вовшах бевлла болу нах, хьуна ма лиънехь вовшах кхетар ма бац уьш. Цундела цхьа болх ма бу царна юкъахь бан безаш. Массо а ара а ваьлла бина ма бу и болх, воккхачо, жимачо, массара а вовшах а кхетта бина бу и болх, баш лаьтташ а бу. Цундела иза эрна хабар ду, Ӏа а дийши, цхьа а доцу хабар ду иза. Дела реза хуьлда, Салахь-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла, Дала аьтто бойла. ТӀаккха, Сайд-Ӏабдул, рогӀера хаттар хьоьга дала луур дара суна. Хьо вай ма-хаъара къанойн советан председатель ву, цу декъехь вара къахьоьгуш схьавогӀуш дика хан ю, тӀаккха хатта луург хӀун дара аьлча, тахана санна и зуда йитар хьалха заманчохь иштта атта хиллий те и? Муха хилла те цу заманчохь иштта? Муха само еш хилла те оцу балхана тӀехь? Хьалхалера заманчохь зуда ялош волчу хенахь жима саг, вай баккхийчара олура, и жима саг дас-нанас кечвеш хилла. Муха кечвеш хилла иза? Шайн масаллица. Шайгара масал гойтуш хилла цара оцу шен доьзалхошна. Муха гойтуш хилла? Цкъа а берашна хьалха дойнаш дохуш ца хилла, цкъа а вовшах тӀечуехаш ца хилла. Тахана миччахь и чуваьллачу хенахь гӀиллакхаца, оьздангаллица хилла, дас ша лело дезаш долу гӀиллакх лелош хилла, нанас ша дуьйцуш хилла, ша долу дийцар, алар ненаца хилла. И ялош йолчу хенахь, бераллехь дуьйна, и йоӀ кхиош йолчу хенахь, и муха кхиош хилла нанас? Цуьнан 12 шо кхаьччу хенахь, нохчаша зоьпар тухуш хилла, йоӀана а гӀодаюкъе. Зоьпар тухий, меш дӀайохкуш хилла тӀехьара. Хьалха охьа ца таӀийта. Ша ма-ярра охьахууш хилла нохчийн зуда. Ша ма-ярра хьалагӀоттуш хилла иза. Дас цкъа а йоӀаца цхьа хӀума ца хилла, дас массо а хенахь тидам беш верг кӀант хилла. Цуьнан жималлехь дуьйна, цуьнан гергарло хьаьнца хуьлуьйтуш хилла? Лерамаца, таханлерчу ден шаьш бех боккхуш болчу когаца, цуьнга а хаста а веш. Делахь ма къонах хир ву, дика кӀант хир ву бохуш, тахана Салахь-Хьаьжас ма-бахара, оцу саг шен кӀантана тӀечуехар санна а доцуш, иза жималлехь 7 шо кхаччалца паччахь волуш санна лелавелахь, 15 шо кхаччалца лай санна вацавелахь олуш хилла. Цуьнан 15 шо кхаччалца лай санна вацавелахь. Цул тӀаьхьа 15 шо кхаьччул тӀаьхьа хьайн доттагӀа велахь цунах. Тахана вай Нохчийчохь дерг хӀун ду? Дела реза хуьлда тахана паччахьна, оха муфтиятана, тахана акхар беш болу болх цхьацца болчу наха дика ца бан боху кхара. Кхара дика беш бац цара болх. Тахана милла долчу кегийчу нахе хьа а лаьцна, ахь цаьрга хаттар диначу хенахь, цара доьшуш долу Къуръан, цара доьшуш долу ламаз, бисмилла, таханлерчу дийнахь и жима саг хьалха а ваьккхина, со тӀаьхьа лаьтташ волчу хенахь сайн гӀалатонаш суна го-кх. Кхетий? Цундела оцу Ӏилманах жимма кхеташ волчу сагана милла долу хьайн бага дирзина долу хӀумий, юха оцу бераш жималлехь дуьйна нийса Ӏамийна долу хӀуманний оцунна чӀогӀа тидам бу. Жималлехь дуьйна а вовшах дикачу къонахаша вовшах загӀалонаш деш хилла. И загӀалонаш муха ларвеш хилла? И загӀалонаш шен йоӀ санна ларвеш хилла, цо шен цӀен тӀе еана йолу йоӀ. Цуьнгара даьлла долу хӀума нениг олуш хилла, и йоӀ ларъелахь, и жима ю, цунна цхьа хала волахь, хьуна цунах дика зуда хир яц хьуна. Ахь цунна деза-дезарг наб яйталахь, охьа а йижийталахь, хьала а гӀаттийталахь, цунна тӀаьхьа доцуш долу хӀумаш ма дийцалахь олуш хилла дас. Нанас хӀун деш хилла? Нанас даиманна и наб кхетта йисинчу хенахь, юьтуш хилла-кх иза наб кхетта, жима ю иза хӀинца олуш. Кхетий? Но вай нохчийн зударий жималлехь дуьйна, шайн бераллехь дуьйна оцу гӀиллакхана тӀехь чӀогӀа хилла. И зуда тахана цӀе йогӀуш йолчу хенахь бераш хилла. ХӀинца тахана оха либай лелош ду-кх массара а, начальник милиции, ну, руководитель района, кху махкахь мел волчо салахьашца ма бара, паччахь ара а ваьлла, цо вайна некъ тӀе а даьхна, вай лелош долу хӀума массо а цхьаъ ду вай. Тахана цхьа болх беш ду вай. Цу хенахь муха хилла? Хьажал, я цӀийнан ден дуьхьа Ӏийр ю, я берийн дуьхьа Ӏийр ю. ЦӀийнан ден дуьхьа, берийн дуьхьа хьо Ӏаш яцахь, хьайн марцахойн дуьхьа Ӏийр ю. Оцу цӀийнан ден, берийн, марцахойн дуьхьа хьо Ӏаш яцахь, цӀе йогӀур ю, но бераш ахь цӀа дахкор ду боху бакъ дац хьуна, нехан бераш оха леладойтур дац хьуна хьоьга олий, нанас йоӀе дӀа а волуш хилла. Цундела йоӀана зудчунна хӀун хууш хилла? Шен меттиг хууш хилла-кх. ХӀинца ахь элира-кх, шу дойнаш къастош долчун дукхах долу бахьанаш муьлха ду аьлла. Салахьани тхуна гуш ду-кх и денна а, буьйсанна а, Дела воздур къонахий галбойла а ма ду, валлахӀи, зударий ца бешаш ма ду. Дош ма деллахь, со йита олу зудчо. Ахь со йитал? Али. Цундела вай хӀун дан деза аьлча, вай дуьнен чу йоккхуш йолчу хенахь, шен йоӀ кхиа ма кхиънехь, нанас хӀун дан деза? Нанас оцу йоӀах жоп дала деза шен цӀийнан дена хьалха. Шен бере хьалха дан деза, аса дега дӀаэр ду хьуна, дӀа ала мегар дац хьуна. Вайна дагадогӀу, кху чохь мел Ӏаш волчу баккхийчу нахана дагадогӀура, кхуза Ӏаш волу цхьа саг етт буй, бажа а бахана, и суьйранна цӀа ца беача, 10 литр шура а аьлла цӀа бохуш, етт цӀа ца беача, хьо декъаза вара хьо. ХӀинца-м ца суна ахь дин рема дӀа а хецна, ахь хиларх оцу бере цхьана цхьа бала бац-кх. Цундела и вай вовшахтухуш болу доьзалш, кхечу пачхьалкхе тӀехь болчара, тхуна вайна муха хета кхечу пачхьалкхе тӀехь берш, вайна делла уьш цӀа а баьхкина, хӀокху вай махке хьовсабалар уьш. ХӀокху паччахьо лелош дерг, хӀокху дерриг дуьнен чохь мел долчу нахана дозалла хетар тхуна. Валлахь-биллахь, царна а ма хета, цу юкъахь ма бу. Дуьнен чу чӀогӀа дозалла а хеташ, цунах миччахь дӀа валахь нохчи ву-м олу цара. Хьалха-м ца олура, ша жуьгти ву олура, я гӀазкхи ву олура. А тахана ша нохчи ву олу цо. ХӀунда аьлча и нохчалла долу дела ду. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца оха беш болу балхана, хӀинца оха муфтиято, хӀинца, например, муьлхха долчу вай беш болу болх ша юкъе а ваьлла, цхьана шина сагана юкъе ша барт ма биннехь хуур ду цо. Цо хӀун дуьйцу, цо хӀун боху? ХӀинца болчу нехан муфтис дуьйцург хьаэца кхетам бац. Кхетий? Тахана делла и мила ву те, и хьан хӀоттийна ву те? Я шен пурбанца ша хӀоттийна ву моьтту цунна и муфти? Вац, иза Делан пурбанца хӀоттийна паччахь ву, Делан пурбанца хӀоттийна муфти ву. Оцу хӀоттийна волчу сага Дела дац, цо дуьйцучуьнга аса тидам ма беза аьлла, и тидам беш хилла вай дай. Аса цхьа масал далор ду шуна, доьзалш вовшах а къаьстина, ден да а вара Ӏаш, оцу ненан да а вара, ден да а вара, юха Ӏаш вара Салахь. ЦӀе яьккхича гӀийбат хир ду иза. И хьан тӀеведа волу жима саг, иштта 13 дейчча чу кхаьчча ву иза, ша хьалхох хьан мара кхета ца хууш, сеци-кх иза. Я ненан дена кхета веза, я шен ден дена кхета веза. Ден дас бӀаьргаш къарзий-кх цунна, шен и тӀе ма волавеллехь дуй, бӀаьргаш къарзий, цунна юххехь сеци-кх иза. Оцу тайпана гӀиллакхаш хилла нахана юкъахь. Цундела вайна хӀун хаа деза аьлча, вай лелош долу хӀума, вай Делан дуьхьа лелош вай далахь, нагахь санна вай доьзалш нийса кхио гӀерташ далахь, тахана оцу доьзалшкара хӀума даьллачу хенахь дега и хоттуш далахь, и дай лара беза, зударша лара беза, ша маре яхана ялахь. Маре яхана аьлла, цундела олу цунах. Хьо ваха маре олу-кх, уггар оьгӀаз вахана волчу хенахь. Цундела замужем. Кхетий? Маре яхча, цуьнан шен да, ша долу гӀиллакх охьа а диллина, оцу цӀийнан ден муьтӀахь хилла йоьдуш ю иза. Эццигахь ша дӀаяхча, ша лело дезарг хаа деза, цундела оцу веза хиллачу даккха и низам лардинчарех дойла вай. Вай дайша иштта хила лелийнарг. Амин. Дела реза хуьлда, Саид Ӏабдулла, Дала диканца бекхам бойла. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, тӀаккха рогӀера хаттар, Рустам, хьоьга дала луур дара суна. Вайна ма-аллара, карарчу хенахь республикан бахархошна юкъахь дӀасакъаьстинчу доьзалшца хӀун болх беш ю те къаьстина шу департамент делахь а, Салахьа шен къамелехь билгалдаьккхира, вай цхьа белхи а бина, цхьаьна а кхетта къахьоьгуш схьадогӀуш ду аьлла, делахь хаалург къаьстина шу департаменто стен тӀе тидам бохуш, стен тӀе къахьоьгуш ду те шу? Вай лераме муфтис къамел деш, тӀаккха оха бина болу болх дага а тосу. Делахь сайн къамел доладарехь, аша Салахь-Хьаьжин букъ тӀехь хьуьллуш дӀатоьхна дона и сурт ду. Оцу тӀехь Возрождение аьлла яздина ду, дона, вайн юьхь гӀала ю, цу тӀехь, дона, хьагойтуш, дона. Юха, дона, паччахьо, Дала ханнехь хуьлу цунна, Дала Ӏалаш войла иза. И хьалха а ваьлла, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь и хилар бахьана долуш, дона, вай тахана дӀахӀоьттина лаьтташ долу сурт, гӀалин сурт а ду оцу тӀехь, дона. Иза стигалний, лаьттаний санна юкъехь, дона, боккха башхо йолуш ду-кх иза, дона. И доьзал вовшах тохарехь, иза муфтиято ма, и муфтият иза, оьрсийн маттахь аьлча, и общественный институт ма иза даиманна а вай халкъ юкъехь хилла ю иза. Даиманна а, дона, уггаре чӀогӀа бусалба дин, дона, Ӏедал, дона, дуьхьал даьллачу хенахь, хӀетахь долуш волу Ӏедал бахьана дуьхьал даьллачу хенахь, вай къомо деш стаг хӀун боху, Ӏелам наха хӀун боху, муфтис хӀун боху, къедано хӀун боху, имамо хӀун боху бохуш, мел чӀогӀа шайн ницкъ беш хилчи, оцу Ӏелам нахаций, дин урхаллехь болуш болчу нахаца йолуш юкъаметтиг хада ца еш, дона, вай къам Сибрех а дахана, мел чӀогӀа, дона, халонехь, дона, шаьш баьхкинехь, шайгара оьздангалла, дин гӀуллакх, дона, лардина цӀа а деана нохчийн къомо. Даиман и институт вай халкъ юкъехь хилла ю. Делахь, дона, цо в республиканском масштабе, дона, и болх болабалар сайна гарехь, дона, и суна муха хета, дона, аьлчи, массарна а дагадогӀу, 4 декабрехь вай Дом печати цхьана Делан мостагӀаша, дона, зулам дина, цхьана нападение йира-кх вайна, дона. Со галваьлла вацахь, уьш 11 саг вара хаац суна, я 13 саг вара дагадогӀу суна. Делахь иштта вай министр волуш волу МВД, дона, Руслан Шахаевича шен къамелехь, дона, уггар воккхах верг аьлла, я цо хьахийра иза, дона, 23 шо долуш волу элира, цара уггар воккхах волуш волу саг. Уьш мичара бу, цӀера мичара бу, уьш хӀун лелош болу, хьо тилла ваьлчи, хьо талла ваьлчи, да а, нана а цхьаьна доцуш болуш волчу нехан доьзал хилла иза, дона. Муфти шен къамелехь хьаха а дира иза, дона. А оцу ваххабисташна вай къам а ца дезаш, я вай мохк а ца безаш, вай махкахь цхьа болх, дона, тобелла хилчи, и лацалуш болуш волчу нахана оцу нехан кхетам, хьекъал галбаккха атта хуьлун дела, цуьнгахула, дона, зулам дира-кх цара, дона. И гинчул тӀаьхьа, дона, вай паччахьо, Дала Ӏалаш войла иза, Салахь-Хьаьжа хьа а кхайкхина, шуна хӀокху балха тӀехь, дона, хӀун накъосталла оьшу, муха накъосталла оьшу, дона, шуна оьшуш волу глава района, начальник РОВД, тӀаккха участковая служба, органы опеки и попечительства, уьш совет старейшин, туркхаш, тхьамдаш, нахана юкъахь дош дӀалелаш волуш волу, ершкахь наха лоруш волуш волу, муридех болуш волу нах, берриге а, дона, цхьаьна кхетта Салахь-Хьаьжа, вай цхьаьна дара оцу совещанехь, дона, 4 июля, дона, яра и совещание, нийсса шо а кхечи цуьнан, дона. И берриге болх вовшах а тоьхна, дона, мел чӀогӀа, дона, руководитель района хилла иза, дона, Ӏедал балхахь волуш волу саг хилчи, муха а белчи, оцу районехь волуш волу къедано я имамо я, дона, хӀара юхаяло магор йолуш ю Дала а, пайхамара а, хӀара, дона, бусалба динехь юхаяла ца магадо аьлла, цара хадам бинчунна, дона, и, дона, Ӏедал белларш, дона, царна тӀехьа дӀахӀоьттина гӀо деш долуш, дона, иштта дуккха хьабеана болх бу. Вай департаментехь хила болуш болу болх, дона, муха бара хьуна аьлчи, общая координация действий эр ду цунах Ӏедал барамехь. Общая координация, дона, иза а еш, тӀаккха къедашна на местах, дона, хьаъ кхайкхичи со тӀевогӀур вац бохуш, дона, цхьа даккхий хабарш дуьйцуш нах хаалора. Иза Салахь-Хьаьжас элира, дона, Делан дуьхьа, пайхамаран дуьхьа, устазан дуьхьа гайтахьа и доьзал, дона. Оцу ненан цхьа сахьт, ши сахьт я буьйса даккхийтахьа аьлчи, дона, суна цхьа, дона, авторитет вац бохуш хабар дуьйцуш нах а хаало. Делахь, дона, вай Ӏелам нехан а баха а бахана, царах лета а йиш яц, дона. Эс меттехь, дона, Ӏедал барамехь, дона, дан дезаш долуш, оцу Ӏелам нахана, оцу къедашна гӀо а деш, дона, иштта, дона, паччахьо шена ма-арра, дона, шена дика хууш хиларе терра, дона, и система охьахӀоттийнера. Общая координация, дона, вай департаменто бина болуш болу болх иза бара, тӀаккха цул совнаха и болх бола ма-беллана, общий йолуш йолу, дона, цхьа лов аьлла, дона, алсам даьлла долуш ма дара, дона, ши хӀинца, дона, дуккха а, дона, уьш хилар гучубевлла буьйлабелларх. Делахь цхьана къедо, цхьа къеда, къаьсттинарг мила ву, вовшахкхета лууш верг мила ву, вовшахкхета лаьаш верг мила вац, цуьнан просто оьрсийн маттахь аьлча физически и ларор воцан дела, тӀаккха РОВД-шка болчара а гӀо дина, органы опеки и попечительства болчара а гӀо дина, цара юха шаьш, дона, наха обращение йора, хӀунда аьлча вай горячая линия яра йина, дона, официальный аккаунт яра йина, дона. ТӀаккха приёмный денош, дона, муфтиятехь а долуш ду, приёмный денош, дона, департаментехь а долуш ду. Хьан тӀе вогӀу-вогӀу, дона, иштта Делахь доьзал ца гойту, вовшахкхета лаар волу, иштта, дона, дӀаболабелла болх бара иза, дона. Салахь-Хьаьжас, дона, бина болуш болу болх алсам бара аьлла элира, делахь суна цхьа цифр ца не, дона, общий, дона, рабочий группа яра хилла йолуш, оцу рабочий группа юкъе, дона, вай дерриге а дукха ду цу юкъе дохуш, дона. Общий рабочий группана бина болуш болу болх, оцунна 10 000 мероприятие, дона. И дукха йоккха, дона, число ду-кх иза, дона. И хьаьнга-хьаьнга балур болуш болх бац, дона. Иштта и болх бара, ахь хаттарх, дона, цхьа нуьцкъала, дона, вовшахтоха аьлла. И нуьцкъала дона, гӀовш тоьхна таг суна хаавелла вац иза, суна схьахетарехь тӀе топ лаьцна нуьцкъала таг дона, вотур вац. И цуьнан бергало хӀун ю? Аккха и Салахь-Хьаьжина хууш ду иза, гӀовш кхета йиш йолуш болчеран дона шен цхьа число ду, гӀовш кхета ца лаьа тхуна, тхан кхин нах, кхин дахар лохур ду оха, тхайн кхин некъ лохур бу оха, со кхечанхьа маре гӀа йолуш ю, я кхечанхьа сайн зуда яла волуш аьлла болуш болу наха, оха цуьнан статистика йича дона, 2000, 3000 сов бу-кх вай, Салахь-Хьаьжа, дона. ГӀовш кхета ца лууш болу. Аккха и нуьцкъала гӀовш тухуш хилча, и цифра хир дацара вай дона. Иза Салахь-Хьаьжас ма аллара, оцу наха дона дуьйцург, хабар хилар бен кхин хӀумма а дац дона. ШолгӀа суна тидам лууш йолу оцу ХӀокху дӀайолийначу гӀуллакх, укрепление института семьи хӀокхунна беркат дона, кхин а цо хӀун гойту? Итум-Калинский районара къеду вац хаьа суна чохь. И пхи шо хиллера, Салахь-Хьаьжа, и нана дӀаяхана церан. Оцу пхеа шарахь и кӀант жимма воккха а хилла, иза 11 шо долуш ву и кӀант дона, и шен нана дона, кхара къа а хьегна, и цӀа ялор заманчохь дона, шайн лулахошца дона, тӀеуьттуш урам новкъарло ков детташ, не, ва нах, арадовлийша, тхан нана цӀа йогӀуш ю шуна бохуш дона, кхаьънаш дохуш. Хаза хӀума ду-кх иза дона, дӀадолийна хилларг паччахьо дона. Делахь, и цуьнан беркат хилар бергало суна хӀун хета аьлча, биъ бутт хьалха, вай департаменте Францера журналисташ баьхкинера. Ас дуьххьара хаьттира, шу муьлхачу динехь нах ду аьлла. Католикаш ду шаьш бохура цара. Аккха Нохчийчу хӀунда даьхкина шу дона, хӀун лаьа шу, шу хӀун хьашт яра аьлча, цо боху, шайн къам, как французская нация ду-кх, оьрсийн маттахь, шайн къам 10 шо даьллачул тӀаьхьа духур долуш ду шайн къам, боху цо. Дохар цуьнан бахьана хӀун ду хьуна аьлча, шайн дона, семья бохуш долу хӀума чӀогӀа духуш лаьтташ ду шайн дона. Шайн Ӏедало а дона, хӀара сан да ву, хӀара сан нана ю ала йиш йоцуш, родитель А, родитель Б аьлла, закон тӀеэцна шайна боху цо дона. Аккха, кхидолу дона зуда ялор йитар тӀехь ду, и дерриге дӀадаьккхина шайн боху. И хӀун дича шайн къам кӀелхьардаккхалур дара аьлла, ша шен массо а кхечу пачхьалкхашка йолу программа юьту, ша шен Нохчийчохь бен и программа ца карий шена. Аккха уьш, Салахь-Хьаьжа бохучу бахьана хилла, оцо хӀун гойту хьуна аьлча, и болх дона беркате хилар, метте хилар, вай паччахьо дона Делан дуьхьа и дина дела, халкъах къинхетам дела, халкъах дог лозун дела, хьежам гена болу дела, и дона ячейка общества ю, семья, и доьхна суна къам духун дела, цундела паччахьо хӀокху цхьана куьйга тӀехь долуш ша болу пӀелг санна, берриге а ара а баьхна, паччахьо дона байтам болх бу иза, цу тӀехь дона дукхах долуш долу дакъа, оьрсийн маттахь аьлча, пользуясь случаем, ала луур дара суна, Салахь-Хьаьжа. Аккха, районашкахь болуш болу къеданаш, имамаш дона, цара дика дукха дакъа а лаьцна, хӀунда аьлча, уьш ца хиллехьара дона, я начальник РОВД-на, я глава района дона, уьш ю хьабало йиш ю, яц царна хуур дацара, тӀаккха хӀокхарна маслаӀат дан деза аьлча дона, цара аьлча дона, уьш цара дона, гӀо-накъосталла деш дуккха маслаӀаташ дина, аккха массарна дона, Дела реза хила шуна дона, тӀаккха вай дӀадахьийтина долу кехатаца дона, оперативно реагировать деш дона, цхьа а хӀума дӀатеттар, хьатеттар долуш, оцу тӀехь дона, оха хӀара шо дӀадаллалца дона, чӀогӀа дика накъосталла цара, иштта и болх бу-кх дона департамент беш бу. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала аьтто бойла массеран. Дала Рустам, кӀошташкахь, ерчашкахь доьзалш дӀасакъаьстина болу доьзалш вовшахтохарехь болх аша тидамехь латтош буй хаьа вайна. Делахь хӀинца кхийолчу кӀошташна юкъахь жигара къахьоьгуш, билгалъяьллаш схьакъаьстина йогӀуш, муьлха кӀошт ю те вай доьзал цхьаьнатохарехь? ХӀинца вай еш йолуш йолу статистика муха ю аьлча, вай, главаш барий дона, районашкахь болуш, кӀошташкахь болуш дона, главаш дона, цара дона, статистика ю вайна хьайоуьйтуш дона, вай и координаци ю, аккха непосредственно йолуш йолу статистика дона муфтиятехь хуьлуш ю. Аккха тхайга, тхара цара хьабелла болуш болу болх, окху къеданаш дона, тӀе куьг таӀийна, хӀоккхул маслаӀат дина, хӀоккхул дона гӀовш тоьхна, хӀоккхул гӀовш кхета йиш яц аьлла болуш болу дона, кхара тӀечӀагӀдинарг бен, и ду цара хьадоуьйтуш дерг дона. Вай оцу балха тӀехь дона, тхоьгахь йолуш йолу статистикаций я уггаре дона, жигара болх беш йолуш йолу дона, районна, Курчалойский район ю, хӀунда аьлча дона, цу тӀехь онда дика болх бина шолгӀа йогӀуш ерг вай, Соьлжа-ГӀала ю, город Грозный, кхоалгӀа йогӀуш ерг Гудермесский район ю-кх дона, вайгахь йолуш йолу статистика санна. ХӀинца вай резиденцехь паччахьо дона совещание, цигахь вай Салахь-Хьаьжа вара, аккха и вопрос дона Салахь-Хьаьжас совещание поднять дира, и поднять динчул тӀаьхьа, хӀинца вай основной массара бан безаш болуш болу болх дона оцу шар чохь бина вай. Кхин дӀа а гӀуллакх хӀинца и беш болуш болу и болх, и оцу доьзал гӀовшахтохарехь, хьан а, хӀун а баьхча, мел чӀогӀа баьхча, и дукхах долуш долу дакъа вай муфтиято дона дина, и кхара кхин дӀа а хӀума бан безаш болу дукхах долуш долу дакъа иза ду. Делахь вай департаменте обращаться до, обращаться дича дона, паччахье язйо хуьлу, кхечаьрга язйо хуьлу дона, и дона оцу балха дона оха болх бо цу тӀехь, хӀинца основной болуш болу болх дона муфтиято беш бу цу тӀехь, аккха общий координаци хьалха дона кӀирнах дона яра вай дона понедельникехь хуьлуш яра, хӀинца, паччахьо ала аьлла, До 10-го числа каждый месяц дона оцу юкъехь еш йолу статистика департаменто, и цунна свод яа йой, администраци дӀайоуьйтуш ю, но соьгахь йолуш йолу данныйш санна дона, иштта и кхо кӀошт ду-кх дона жигаръяьлла болх беш. Дела реза хуьлда, Рустам. ТӀаккха Муслим, рогӀера хаттар хьоьга далур дара суна. Рустам шен къамелехь билгалдаьккхира, къаьсттина схьайогӀуш, дӀасакъаьстина доьзалш вовшахтохарехь къахьоьгуш схьайогӀуш билгалъяьлла Курчалойн кӀошт ду аьлла цкъа билгалъяьккхира цо. Делахь а Курчалойн кӀоштахь дӀасакъаьстина доьзалшка вовшах маслаӀаташ цхьаьнатохарехь болх аша муха дӀахьора, цунах лаьцна хьахден вайна. Курчалойн районехь цхьа Делан къинхетамца имамаш, районан кхади хьалха а ваьлла, тӀаккха керла хӀоттийна глава ма ву и, Хьамзат Зелимханович Кадыров. Тахана цигахь беш болу балхаца 160 семья вовшахтоьхна. Цу кху ма-аллара, кӀант дуьхьал видар боху, цигахь цу 160 семьях 380 бер ду. Царна хазахетар хилла цунах цу. Вай цигахь создать йина комиссия ю, цу комиссия юкъахь отдел опеки попечительства, милиция, ну, Салахьс ма-аллара, шайн вовшахтоьхна комиссия ю, арабаьлла, дийна а, буса а беш белхаш а бу, 80 маьждигехь. ХӀора дийнахь аьлча санна дӀакхоьхьуш болх бу имамаш, и болх бан беза, и семьяш вовшахтоха еза бохуш, иштта и белхаш беш ду-кх цигахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Муслим. Дала аьтто бойла шу тахана вай Курчалой елахь а, Итум-Кхаьлла кӀошт елахь а, вайн башха дац, вай муьлхха кӀошто хьалхара меттиг яккхар дан дац, вай дерриге а вай цхьаъ ду, тӀаккха иза вайн боккха кхиам бу тахана Делан къинхетамца, вайга цхьа доьзал бен бацахь а, вовшахтоха белчи, иза тахана Далла хастам бан безаш хӀума ду, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу-кх иза. Делахь а, Луиза, рогӀера хаттар хьоьга далур дара суна, вайна ма-хаъара, хьо психологин декъан агӀор къа а хьоьгуш, схьайогӀуш дика хан ю болх беш. ТӀаккха дӀасакъаьстинчу дас-нанас берана зе ду бохуш дийцаш хезна вайна Ӏилманчаш. ТӀаккха хӀусамда, хӀусамнана дӀасакъаьстича, психологин Ӏилман декъан агӀора оцу берана хуьлуш долу зенах лаьцна хьахден вайна. Психологехь дуьйцург ду-кх, масала, вай Ӏадатехь дерг, вай дино бохург, иза дерриг цхьа зӀе йолуш ду-кх иза. Вуьшта аьлча, беран уггар лахала дерг иза деца-ненаца ца хилар, да-нана дӀасакъастар ду боху. Доьзалехь-м иза берехь болу бала ган ма ца гой. Ткъа берийн бошмашкахь, кхечу берашна хьалха я школашкахь гӀийла го и бер, деца-ненаца доцу бер гӀийла ду. Шех болу тешам кӀезиг хуьлу цунна. ТӀаккха ша цхьа дуьззина адам ца хета-кх цунна. Оцу дех-ненах хьахийна цхьа говзар, цхьа произведени хуьлу и Ӏамош, я кхин цхьа къамел хуьлу иза, къехкаш хуьлу иза оцу тайпа къамелах. Олуш цхьа кица ду-кх вай, дахкерда борз зунда эккхаьлча, и жа хӀаллакдан эккха, ткъа шайтӀа доьзал хӀаллакбан юкъадолу аьлла. Вай Ӏеламнаха ма-боххара, уггар хьалха ийман ца тоар ду, ийман доцчохь барт хуьлийла дац. ТӀаккха оцу даима оцу кийрахь, оцу сингаттамо огуш долу и бер, цунна къа мича даха деза, тӀаккха Далла хьалха а мел доккха къа хила дезаш ду иза. Иштта кхиъна долчу берах кхана хӀун адам кхуьур ду те? Доьзал иза, хӀора доьзал иза къоман са ду. ТӀаккха оцу доьзало кхуллуш ма ду и халкъ, дийна халкъ лазам бу иза, Дела реза хила хӀара гӀуллакх айа а айина, кху тӀехь болх беш мел волчун, мехкан куьйгалхочун тӀера дуьйна, муфтиятна, массарна а веза воккхун Дела. Дела реза хила хьуна, Луиза, Дала диканца бекхам бойла, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай. ТӀаккха дика кхетош кхиъна доьзал дахаран беркат ду иза, къоман юьхькӀам бу иза, хьарам, хьанал къастош, ийман, ислам долуш кхиъначу доьзалех вовшахкхеттачу къоман дахар ирсе, беркате а хуьлу-кх, цхьа а шеко йоцуш, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта бертахь а долуш, вовшийн деза а дезаш, вовшийн даша а дезаш, вовшийн къинхетаме а долуш, Дала дуьнен чу йоккхуш йолу хан-зама иштта яккхар лойла-кх вайна. Дала къинхетам бойла-кх, Дела реза хуьлда шун массарна а, тховса хьошалгӀа дахкарна а, передачехь дакъалацарна а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.